News ottu media ttu duniya gura niki supply gori dibo de hoda hotá yián añárar manúice buzi boro no aiyé, buzi no fare. Ziyán añárar doc no, kiyólla añárar manúic bekkún fonna no hoó de seppa jinis buzibálla hone kiyóttu suzuk no óiyo, zodi añára buzái do ya buzái no di dóito gele. Te motor mor, añár request óibo de, mor request óibo de kiyán hoile, onorar hañse, funoiyar hañse zetará goró, bekkúne goró en hoito saidde no. Añárattu ehón hoi fán awareness, advocacy beci zorurot ówa foribo. Motor óide noóide aiya baiya oinno oinno koume interview goitto zadde manúic unore aiya baiya hotá huá mare, hono añálla faidattu baró hono luksan bec ónne. Suwabottu baró hono azab bari ói zargói né hóde jinis ar nitti fitti maner mazé rakíba. Buzí faijjó niya? Tar ekkán Bangal hotár mazé bocon asé de, har gururé hono dúa der hóde ekkán asé uá. Tuáñr ham zodi tuñí no goró dóito gele, tuáñr ham areggúa hono gorí dibo. Ótolla interview diyam mare, dhoilla bodhoilla hotá share goram mare, hotá endin, añár koumolla hono gunári ódde hotá né. Añár nam besi hono oinno mikká lekíbo né. Añár nam use gorí estemal gorí hono oinno oinno zaga mare media mazé hono news banaibo né jinis yiánore. Beci uñciyar gorí hotáre huá foribo. Añárar koumor babote, añí areggúa báiyor babote, areggúa bóinor babote, areggúa somazor maincór babote bodnam ekka da oinno eggúa zatoré goijjí mani añár bodnam añí gorí di. Añár koumoré añí besi di. Añár bodnam, añár somazor bodnam añí gorí di, yián buza foribo. Jinis yián loiyóre oinno koume faida uthaibo de baade gom ekka da gorí nuaibo añárálla. Toi mumikká zaiyóre ehón hoi fán, beci lamba rastar mazé lami giyói añára, beci lamba fotór mazé lami giyói. Ek din ói aibo de ham no, ek gonta ya ek raitor bútore faisala faiyum de ham no, kiyólla foilla hoi fán abar hono huá no forer, hoi dahái de jinis indin. Añárattu manúic beci, mamala boddo ói giyói, mamala dhoóñr ói giyói de tolla, lamba thaim ham gorát táka foribo jinis yiánor mazé. Motor añárattu salak ówa foribo de hondilla hoile, añárattu buza foribo de, halloi hotá hoór, hon zagat añára hotá hoito dhaikké, haré interview dir, haré añár hotá buzar, íta añálla ki faida gorí di faribo? Íta añár koumoré ki gorí di faribo de? Ki te nize sori nize goródde, nizor thiañ nize hásil goríbolla, naki bála kessú añár koumoré gorí di faribo de jinis yián buza foribo. Ar ekkán hotá abar repeat goitto saidde, abar wafes gorí hoito saidde ken hoile, UN or loi taaluk gorír mani sorkar loi taaluk gorá no foribo, en no. Sorkar loi taaluk gorír mani court ókkolor mazé añárar case file goijjá asé de, inor uzu hantani óre, attani óre boi táikke.